قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелдик Къуран аятланы маъналарындан 105-нчи дарсгъа. Аллагьу Таала айта: эгер сен алгъан къатунну ошатмадынг, болмадынг чыдап, алышдырмагъа сюесен. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. Эгер сиз сюйсегиз, алгъан къатунугъузну алышдырып башгъасын, ва алгъан къатунугъузгъа сиз, къатунларыгъызны бирисине, масала, уьч къатунунг бар эди, эки къатунунг бар эди, бирини орнундан алышдырып башгъасын алма сюйдюнг. Огъар буса сен гебин гьакъда берип алгъансан, къинтар деп айта, مالا كثيرا, кёп мал бергенсен гебин гьакъ этип. Гьа, мен сени гьали ошатмайгъан болуп тураман. Гёнюнг де эски болду, бетинг де эрши болду. Алышдырма сюемен. Мен сагъа берген баягъы да гебин къыягъында берген эдим сагъа мен бир 300 минг манат, 200 минг манат. Шону да магъа къайтарып берип къоямысан дейсен. Аллагьу Таала айта: шону айтмагъыз дей. Шо осал, шо эрши зат дей. Ону гюнагьы ёкъ чу, сен ошатмайгъанынг нетсин о? فلا تأخذوا منه شيئا. Сиз берген затдан бир затны да алмагъыз. Шону талап этмек, шону алмакъ гьарамдыр сизге деген. أتأخذونه بهتانا. Нечик шону алып боласыз зулму этип деген. وإثما مبينا. Шону алмакъ баян кюйде, ачыкъ кюйде гюнагь зат, эрши зат деген. Не только дин якъдан, эргиши якъдан да бола кёп эргишилер къатунун зулму этип, инжитип йибере. Муна, валлагь айтайым, гёребиз яшавда. Къатун да оьзю де бек арив яшай, рази. Къатунгъа зулму эте. О якъда къайнана бар, къайнулалар бар, бирдагъы гелинлер бар. О къызгъа айта: чыда дей. Я, болмай чыдап. Ону ихтияры бар шариат якъдан, магъа айрыча бир комната буса, магъа айрыча турма ер бер деп. О къатунгишини гетеген гьалгъа гелген гелинни салды ким? Муну, бу уланны ата-анасы, къайынлары. Гете о къыз. Бу улан айта: салмайман дей. Салмайман гьали, гелсин, яшасын дей. Полный ихтияры бар шо къызны. Ола гелмеймен деп айтмагъа. Магъа турма ер айрыча бер деп айтмагъа. Шариат шолай. Шариат шолай. А бу уланны ихтияры ёкъ къайтарып магъа, мен сагъа берген затны бер деп айтмагъа. Яда шо улан айрыча ер де берип, шо къатун булан гьалал кюйде яшама тарыкъ, яда буса Аллагьу Таала айта: шо берген затынгны да къой, башында берген затынгны да къой, гьалал кюйде салма да салып, инжитме, йибер. Сен этеген зат уллу гюнагь деди. Баягъы да гёрдюгюз чю, мен шуну сёйлеп айтдым шо улангъа. Алгъансан къатун, яшап турасан, инжитме дедим адамны. Сен шариат айтагъан кюйде условиялар шогъар бермединг. Шону шолай арив айтып шогъар, Къуран аятларында айтгъанда, эс табып шо бизин алдыбызда салды тюгюлмю къатунну. Атасы шондан алда нече ерге барып салдырып болмай эди. Шогъар, неге тюгюл эсе, шу Къуран аятны айтып, Аллагь айта деп айтгъан заманда шо адам эс тапды. Аллагьдан къоркъду. Шолай къоркъутма тарыкъ. Аллагьу Таала айта дагъы да арты булан: وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض. Нечик алып боласыз? Ай, намусугъуз да нечик къабул эте дей. Гьали бу дин якъны къойдунг буса да бар чы, динге къарамайсан. Эргиши якъдан нечик Аллагьу Таала намусун къабул эте, бир-биригиз булан арив гебин гьакъда алып ону, сен уже къызны къысыр этдинг. وأخذن منكم ميثاقا, Аллагьу Таала айта: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. Сизден де гебин къыягъан заманда Аллагьны амрусу булан, пайхаммарны шариаты булан, мен шуну гьакъларын юрютежекмен деп гебин къыягъанда айтыла чы о сёзлер. Сизден Аллагьу Таала айта: мен шолай гебин гьакъ Сёз берген эдигиз. Къалын кюйде дыгъар берген эдигиз дей. Арив кюйде сакълажакъгъа, яда буса تسريحهن بإحسان, арив кюйде йибережекге, яхшы кюйде. Чомарт адам арив кюйде сакълар, яда арив кюйде яхшы ёлгъа салар. Шуну булан да бизге англашылды, Аллагьдан къоркъагъан адам шо затлардан сакъ болсун. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا.